tinggi dari GDP Malaysia, Indonesia juga ada pertumbuhan ekonomi setempat, tak boleh nak tengok pure economic aspect sama macam Kelantan. Ke Malaysia berbanding Indonesia, baca sini. Laporan ni saya petik daripada akhbar sana, pelbagai laporan. So, soalan, siapa yang berpolitik sekarang ni? Yang tak nak terima fakta, saya atau awak? Siapa? Kita baru sahaja catat rekod pelaburan tertinggi dalam sejarah. RM378.5 bilion pelaburan diluluskan pada 2024. Garuda di dadaku, Malaysia di perutku. Terima kasih Malaysia, bunyi tulisan di spanduk yang dibentangkan masyarakat Krayan. DOB Krayan atau pindah Malaysia. Kamu hina macam mana pun Malaysia ni, kamu kata meledes-meledes. Itu tidak akan membawa kesan, tidak akan pun menjatuhkan Malaysia. Katanya ekonomi Indonesia lebih baik daripada Malaysia. Namun, orang-orang di perbatasan Krayan kenapa ingin bergabung dengan negara Malaysia? Apa penyebabnya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Berjumpa lagi bersama saya Iki. Gimana kabar-kabar saudara-saudara, sahabat-sahabat saya? Semoga kabar kalian selalu baik-baik saja. Dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala bala musibah dan diberi umur panjang. Amin ya rabbal alamin. Oke, geng, seperti biasanya di video kali ini Ikinya akan ngereaction beberapa video yang telah di-tag maupun yang telah terjumpa di TikTok. Dan di video kali ini Ikinya akan ngereaction sebuah video netizen Konoha dibuat koyak langsung oleh pemuda cerdas Malaysia, geng. Karena berkomentar seperti ini, geng. GDP Indonesia lagi tinggi dari GDP Malaysia, geng. Hakikatnya netizen ataupun oknum sebagian mungkin ya, geng, ya, daripada orang Indonesia ini tidak terima bahwasannya ekonomi Malaysia itu lebih baik daripada ekonomi Indonesia, geng. Terus dibagi fakta lah, geng, oleh pemuda Malaysia ini, geng. Kalau memang GDP Indonesia itu lebih tinggi ataupun lebih baik daripada Malaysia, kenapa di perbatasan antara Indonesia dan Malaysia, geng, itu ya, geng, ya, di perbatasan Malaysia dan Indonesia itu banyak orang-orang Indonesia yang ingin menjadi warga Malaysia, karena tahu sendiri ya, geng, ya, di Malaysia seperti apa kemurahannya, kemudahannya, dan lain sebagainya. Oke, geng, nggak usah berlama-lama. Tentunya kalian sudah penasaran videonya seperti apa. Jom kita simak bersama-sama. Namun sebelum simak, jangan lupa dulu dong, geng, sokong channel ini dengan cara apa? Subscribe, like, comment, and share-nya. Apa-apa benda, silahkan komen dekat bawah. Janji jangan bergaduh. Oke, kita simak dulu videonya. Let's go. Ni video ringkas react komen sebelum saya nak keluar, nak ambil anak saya balik sekolah sekejap lagi. Okay, saya nak komen daripada Nick. Saya perasan lama dah dia komen mesti yelah tak berapa positif lah. Tapi okey je, saya tak padam pun, saya tak block atau tak padam pun, saya biar je. Okay, GDP Indonesia lagi tinggi dari GDP Malaysia. Indonesia juga ada pertumbuhan ekonomi setempat, tak boleh nak tengok pure economic aspect sama macam Kelantan. Dia kata GDP Indonesia lebih tinggi daripada Malaysia, maksudnya Indonesia lebih baik kot daripada Malaysia. So tak boleh nak tengok pure aspect ekonomi. Dan ayat dia saya sembang je. Okey, lepas tu saya betulkan data lah. Ada lagi data tertinggal untuk melihat makroekonomi Malaysia dan Indonesia. Tak boleh sebenarnya tengok semata-mata GDP. Siapa yang dalam kelas saya yang dah setahun belajar, yang saya run sejak 2023, dah 3 tahun, ada yang dah bersama saya 3 tahun, dia orang tahu. Cara saya menilai ekonomi, saya bukan tengok GDP semata-mata. Saya tengok beberapa angka. Sebab semua angka, semua data dia perlu stabil. Dan saya nilai bukan suka-suka pandai ikut kepala sendiri. Saya gunakan standard global lah dalam melihat ekonomi. Okay. Ayat last dia ada cakap tau, saya pakar ekonomi. Jujur, saya bukan pakar ekonomi. Macam nak menganjing lah. Okey je. Saya nak beritahu, saya bukan pakar ekonomi. Saya hanyalah rakyat marhin, biasa macam dia juga. Tapi saya observe ekonomi global secara serius. Itu saja. Okay, back kepada Malaysia versus Indonesia dari segi ekonomi. Dua-dua negara memang kita catat pertumbuhan ekonomi yang baik, KDNK ataupun GDP growth yang baik, positif. Tetapi ada satu data, angle data yang dia mungkin tertinggal, data inflasi. Inflasi di Indonesia ketika ini dia berada pada paras yang sangat-sangat rendah. Okey, cuba tengok. Ni contoh paper dekat Indonesia yang melaporkan situasi di sana. Inflasi Indonesia turun lagi. Inflasi di Indonesia turun ke paras yang sangat rendah, iaitu negatif 0.09. Okey, ni graf inflasi Indonesia sejak 1 tahun yang lepas. Nampak? Turun.
sumber trading economics. Okay, apa maksud dia? Deflation berlaku. Deflation berlaku kerana demand dalam pasaran, dalam ekonomi turun menjunam. Kenapa demand turun menjunam? Rakyat ada beberapa aspek lah. Mungkin rakyat mungkin takut untuk berbelanja. Rakyat mungkin tak ada kemampuan ekonomi yang baik. Mungkin gaji diturunkan. Saya tak pasti. Sebab saya pun tak nak buat video panjang. Ni ringkas je. Mungkin atas pelbagai faktor. Nanti saya detailkan. Okay, investor luar, mereka akan hold daripada invest ke negara yang alami deflation ataupun inflation yang terlalu rendah. Sebab kalau invest, profit akan rendah atau mungkin akan rugi. Sebab tak ada demand dalam market. Kalau masuk invest, awak nak jual barang dalam local market, mungkin tak laku. Ataupun kena jual murah, baru orang beli. Bila jual murah, margin terlalu kecil. Ataupun jual harga kos lagi lah, tak masuk akal. So, investor akan hold ataupun tidak invest ke negara tersebut. Kerana rakyat tak mampu untuk membeli pada ketika ini. Ini adalah isu ekonomi yang besar. Kalau inflation jatuh menjunam macam ni, walaupun GDP dia positif macam mana pun, tak cukup. Dia mesti diimbangi dengan inflasi yang baik. Ini mesti disusuli dengan data-data inflation yang stabil. Kalau GDP positif, inflation juga kena stabil. Belum cerita lagi tentang data unemployment rate, data pengangguran. Dah mula ada tanda-tanda meningkat tau pengangguran dekat sana. Data terkini, angka pengangguran dia orang naik daripada 4.8 kepada 4.9. Sebab tu saya kata, ekonomi Malaysia lebih baik. Pelabur lebih memilih invest ke Malaysia berbanding Indonesia. Baca sini. Laporan ni saya petik daripada akhbar sana, pelbagai laporan. So, soalan, siapa yang berpolitik sekarang ni? Yang tak nak terima fakta, saya atau awak? Siapa yang spin? Dah masuk tahun 2025 ni, apa yang Malaysia capai pada tahun lepas? Ini 5 perkara apa yang dihadapi oleh Malaysia pada tahun 2024. Tahun 2024 ternyata menjadi tahun yang cemerlang untuk ekonomi Malaysia. Banyak pencapaian membanggakan yang menunjukkan kita sedang bangkit dengan kukuh. Ini adalah 5 bukti utama. Pertama, perdagangan Malaysia mencecah rekod tertinggi 2.88 triliun. Perdagangan Malaysia tahun ini mencatat rekod baru dengan jumlah 2.88 triliun. Ini bermakna ekspor dan import kita semakin rancak dengan lebihan dagangan yang berterusan. Maksudnya, barangan kita semakin laris di pasaran global dan ekonomi kita semakin stabil. Kedua, Malaysia menjadi pilihan pelabur di Asia. Pelabur luar nampaknya semakin yakin dengan Malaysia. Negara kita terus menjadi destinasi pelaburan utama, terutamanya dalam sektor pembuatan dan perkhidmatan. Jumlah pelaburan yang disasarkan lebih tinggi daripada sasaran. Ini bukti Malaysia masih dalam radar pelaburan besar. Ketiga, pasaran saham Malaysia paling cemerlang di Asia Tenggara. Bursa Malaysia mencatatkan prestasi terbaik di rantau ini. Keyakinan pelabur semakin meningkat, tarikat tempatan mencatat keuntungan kukuh dan pelaburan asing terus masuk. Ini menunjukkan ekonomi kita stabil dan bergerak ke arah positif. Keempat, ringgit Malaysia paling kuat di Asia. Siapa sangka ringgit kita menjadi mata wang paling kuat di Asia pada tahun 2024. Pengukuhan ringgit menunjukkan ekonomi negara berada di landasan yang betul. Ia juga membuktikan keyakinan tinggi terhadap dasar ekonomi Malaysia yang semakin baik. Kelima, kadar pengangguran paling rendah dalam 10 tahun. Kadar pengangguran turun ke 3.1% yang paling rendah sejak 10 tahun yang lalu. Ini bermaksud lebih ramai orang mendapat pekerjaan, lebih banyak peluang kerja dibuka dan ekonomi domestik semakin berkembang. Apabila ramai bekerja, kuasa beli pun meningkat. Ini memberi kesan positif kepada negara. Jelas sekali ekonomi Malaysia bukan sahaja pulih tetapi semakin kukuh. Dengan perdagangan yang rancak, pelaburan yang meningkat, pasaran saham yang cemerlang, ringgit mengukuh dan kadar pengangguran yang rendah, kita berada di landasan yang betul untuk masa depan yang lebih cerah. Jangan kata kerajaan perpaduan duduk saja tak buat kerja lah. Kita baru sahaja catat rekod pelaburan tertinggi dalam sejarah. 378.5 bilion ringgit pelaburan diluluskan pada 2024. Naik 14.9% dari tahun 2023. Dan 6,700 projek di seluruh negara dan yang paling best, lebih 207,000 peluang pekerjaan baru. Alhamdulillah, rezeki melimpah walaupun ekonomi dunia bergolak, Malaysia ni tetap steady. Pelabur-pelabur percaya dengan kita. Pelaburan domestik 208.1 bilion ringgit. Pelaburan luar negara pun mantap, 170.4 bilion ringgit. Negara mana yang paling banyak melabur tahun lepas? Amerika Syarikat mendahului dengan 32.8 bilion ringgit. Dikori rapat oleh Jerman, China, Singapura dan Hong Kong. Semuanya yakin dengan potensi Malaysia.
Negeri mana pula yang paling power tarik pelaburan? Selangor 101.1 bilion ringgit, Kuala Lumpur 91.5 bilion ringgit, Johor, Kedah dan Penang juga berjaya menarik pelaburan yang tinggi untuk negeri masing-masing. Negeri lain macam mana? Ada pelaburan tetapi bukan top 5. Jom sama-sama kita bangunkan Malaysia. Inilah masa depan kita. Sebenarnya gini, geng. Banyak daripada netizen Konoha ataupun orang-orang kayak gitu, segelintir namun tidak semuanya ya, geng ya. Itu yang banyak tidak terima bahwasannya ekonomi Malaysia itu makin melejit kayak gitu. Dan sedangkan memang kita tidak perlu nafikan, kita tidak perlu malu, kita juga tidak perlu tutup mata. Sekarang ini banyak warga Indonesia ataupun orang-orang di Indonesia sana, para pekerja buruh pabrik ataupun buruh kilang gitu, banyak yang di PHK, geng. Inflasi memang besar-besaran juga terjadi di negara Indonesia, geng. Kayak gitu ya, geng ya. Dan ikinya akan memberikan sebuah video ya, geng ya. Minta dop ke pemerintah warga Krayan Kaltara, Kalimantan Utara ya, geng ya. Garuda di dadaku, Malaysia di perutku. Wah, kok bisa seperti ini? Apa sih penyebabnya? Meskipun Malaysia kalian hina, kalian rendahkan, gak akan menghilangkan kedudukan Malaysia makin berjaya, geng. Kayak gitu. Jadi, kita harusnya apa? Kita harusnya berpikir dan belajar kepada negara Malaysia. Gak usah belajar jauh-jauh ke Eropa, ke USA ataupun UK, gak usah. Kita belajar saja ke negara yang paling dekat, yang udah mengalahkan negara kita tentang ekonomi. Masyarakat di dataran tinggi Krayan, Kabupaten Nunukan, Kalimantan Utara melakukan aksi demonstrasi di kantor Camat Krayan Selatan, Kamis, 27 Februari 2025, siang. Puluhan aksi massa perbatasan RI Malaysia yang mengenakan pakaian adat Dayak itu datang membawa sejumlah tuntutan kepada pemerintah pusat. Satu di antara 6 tuntutan aksi massa adalah meminta kepada Presiden RI Prabowo Subianto untuk segera menetapkan Krayan Raya sebagai DOB atau Daerah Otonom Baru. Rasa kecewa masyarakat Krayan kepada pemerintah pusat yang disampaikan aksi massa tampak dari berbagai macam kalimat pada spanduk. Garuda di dadaku, Malaysia di perutku. Terima kasih Malaysia, bunyi tulisan di spanduk yang dibentangkan masyarakat Krayan. DOB Krayan atau pindah Malaysia, bunyi tulisan protes masyarakat. Tak hanya itu, masyarakat di perbatasan Kaltara ini juga membawa atribut bendera Malaysia saat menyampaikan kekecewaan mereka terhadap pemerintah. Usia Indonesia sudah masuk 80 tahun, tapi sampai saat ini masyarakat adat di wilayah perbatasan belum merasakan kemerdekaan seutuhnya. Ungkap Koordinator Lapangan Aksi, Dona Sepianto kepada tribunkaltara.com. Menurutnya, infrastruktur jalan di Krayan masih sangat tidak layak. Ditambah kebutuhan pokok masyarakat di Krayan sampai hari ini masih bergantung pada negara tetangga yaitu Malaysia. Kamu hina macam mana pun Malaysia ni, kamu kata meledes. Itu tidak akan membawa kesan, tidak akan pun menjatuhkan Malaysia. Benar. Itu faktanya. Dan tidak juga akan membawa kemajuan kepada negara kamu. Kalau kamu nak negara kamu maju, Anda sebagai warga negara di negara kamu, adalah hak Anda untuk bersuara mengkritik kerajaan kamu agar negara kamu itu berkembang maju dan mampu mensejahterakan rakyat seperti mana negara-negara maju yang lain seperti Singapura, Brunei yang mensejahterakan rakyatnya dengan pemberian subsidi kepada rakyat. Tetapi di Indonesia mampukah kerajaan Indonesia itu memberikan subsidi kepada warganya untuk mensejahterakan rakyat? Katanya ekonomi Indonesia lebih baik daripada Malaysia. Namun, orang-orang di perbatasan Krayan kenapa ingin bergabung dengan negara Malaysia? Apa penyebabnya? Karena kesejahteraan rakyat kita belum merata. Kayak gitu sih penyebabnya aja, geng. Karena banyak tuntutan-tuntutan dan banyak juga korup-korup ini belum dituntaskan kayak gitu ya, geng ya. Banyak masih, geng, kayak itu di negara kita masih banyak ketimpang siuran kayak gitu, geng ya. Jadi
Kita nggak usah malu, kita nggak usah gengsi, kita nggak usah menghina, nggak ada gunanya. Kalian buat para netizen Konoha, nggak ada gunanya untuk menghina negara Malaysia. Kayak gitu, geng ya. Negara Malaysia kalian makin hina, lihat sendiri. Makin banyak pelabur-pelabur datang ke Malaysia, bukan ke Indonesia, bos. Kayak gitu. Malu kita seharusnya, bos. Kita harus tuntut. Kenapa? Seperti Apple, seperti Google, seperti Microsoft, dan lain sebagainya, lah Tesla, dan lain sebagainya. Perusahaan-perusahaan besar di dunia. Kenapa marah memilih ke Malaysia daripada ke Indonesia? Itu yang harus dipertanyakan. Itu yang harus kita tuntut. Kita harus suarakan. Bukan malah menghina, mencaci, menjelekkan. Kayak gitu. Kita harus sadar diri. Punya pemikiran, punya pemikiran. Gimana kita harus seperti negara Malaysia yang parlemennya ataupun para DPR-nya lah gitu ya, berusaha keras untuk mensejahterakan rakyatnya. Kayak gitu, geng. Jadi kita selaku rakyat wajib kita bersuara, bukannya seperti Kokori ya. Jangan mau kita tidak boleh membandingkan, kita tidak boleh mencontoh negara Malaysia. Why? Dia siapa? Contoh ke negara Cina, udah jauh. Negara Cina tuh jauh kayak gitu. Gak mungkin tetangga kita di seberang kita suruh contoh ke sana kayak gitu. Kan pemikirannya lol kayak gitu lah, geng ya. Oke, geng, mungkin videonya sampai di sini saja. Semoga video ini bermanfaat dan semoga kalian suka juga. Terima kasih banyak buat kalian yang nonton sampai akhir, yang nonton sampai selesai. Semoga kalian paham apa arti sebuah video ini. Yang tidak paham boleh belah saja. Ikinya pamit undur diri dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Berjumpa lagi tahu di mana di next video. Bye bye.